Jabeno nake Ngai ndariaga ngima na ndakomaga kayore ati uyu niwe muthamaki aguthii akome Sagana State Lodge kuria mabangaga kumuhura na nitwanyitirire Jabeno na njokerie ngatho wa Maua Alice Wahome Irungu wa Kang'ata Ndindi Nyoro Betie Sawa mundu gwetwo senator witu ni wira uria mwarutire nitwakenire ni gutuhe njamba njega cia wira na nitucoketie ngatho na tondu ndire ndirahota kuuga wega umuthi uyu ma ni mwatwikire wega na Jabeno tutiari handu hega kani madari handu hacheke majikagia Kenya ubura inde makandekereria mandima mukindeithio uguo buri handu hakwa na Jabeno kuma ngoro-ini yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa ni mwatwikire wega na tutikamuconora ndaigua mwera muthamaki mutikwenda ngeithi ni mukwenda ngeithi ni mukwenda ngeithi. Rais, hao watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee wa kitendawili. Walikuwa wanasukumiwa wae na Uhuru Kenyatta wakakataa. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako tukusaidie na huyu mzee asakaribie kwako. Wangapi wanakubali namna hiyo? Mliokia makia UDA. Harambee! Harambee! Nege yako ugeti kwenda thogithi. Iko hapa pia na muungwana mwingine ana